Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambakan tayo ti fiesta, ti panakaiyuli ni Apo Santa Maria sa dilangit. Ti senyal, ti naindaklan na namnama, ti biyag ngagnanayon, iti sidong ti Dios. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika ngay may tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika sidutugawi ti makanawan ti Ama tapno ibabait na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalang nakamamin ngay turong iti biyag ngagnanayon. Iraydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnak na kemna. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawat ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Manakabalin ket agnanayon a Dios, iniulim as ibabagi kan si kakararwa iti gloria ti langit, ni di natulawan a Birhen Maria nga ina ti anak mo. Ipaay mo kadi, ta iturong mi adi agresat, ti isip ken nakemit sa dilangit. Iti kasta maikari kami mat amakiranod to ken Apo Santa Maria iti gloria, gapo ken Kristo anak mo ken Apo mi,
Iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ti paltiin. Nalukatan ti templo ti Diyos sa dilangit, ket nakita ti lakasa ti tulag ti uneg ti templo na. Kalpasan na, nagkimat. Adda nagpigsa nga arimbangaw, naggurood, naggingined, ken nagtudo iti kastaunay nga oraro. Kalpasan na, nagparang sa dilangit ti sabali a nakaskas daaw a pagilasinan. Adda maysa a babae a nagkawes iti init. A nagtakder iti bulan ket iti ulo na, adda korona a binukel ti 12 a bituin. Dandani agpas
Nipatay ti kabusor amaudin to amaparmek. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balikas, ana santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Iti puso intay lukta, kadagiti balikas, ana santuan, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria, ket nagdardaras anapan iti kabambantayan, iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias, ket kinablaawan na ni Isabel. Apaman anangag ni Isabel ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Isabel iti Espiritu Santo. Sikat ti kagasatan kadagiti amin na babae, impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipasngay munto. Anya na pa nakapadayaw ko, taumay naksarungkaran, ti ina, ti apok. Tapaman anangag ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. Wen nagasat ka, tamamati ka, amatong palto, tiin sao ken ka ti Apo. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, karagragsak tuy kararwak, gapoy ti Diyos sa mangisalakan kaniyak. Tanalagipnak, siyak ananumong adipan na, ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin na tattao, gapo kadagiti na indakla na banag, ngay naramid kaniyak, ti man nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kasyan na nagitagbuteng kenkwana, manipod iti maysa kapututan, agingga kadagiti sumaruno. Imparang na ti panakabalin ti takyag na, ket winarawarana dagiti natangsit at tattao, kastamat dagiti gandat da. Inikat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono na, ket intanok na dagiti nanumo. Pinanak na dagiti mabisin kadagiti kakaimbag, pinagtalo na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akasyan ni Abraham, ken ti kapututan na iti agnanayon. Agtalo abulan ang nakipagyan ni Maria ken Isabel, kalpasan na nagawid, iliyay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek agkakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Ti rambak, ti panagkayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, senyal, pakakitaan, iti panagdaydayo tayo,
kini Maria nga ina ti Dios, apay adaydayawan tayo. Isu nga mismo iti nagkuna, iti nangagan tayo, iti ebanghelyo tayo ita. Ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin at tao, gapo kadagiti na indaklan abanag. Anya dagiti nga na indaklan abanag, pinili ni Jesus, ni Maria nga nagbalin nga inana. Immanamong mat ni Maria iti daytoy nga panangisangrat ken panangisagana ti Dios. Tati Apo san nga piliten titunggal may sa kada tayo, pinarswana tayo, pinili na tayo, kayat na nga agturong tayo amin iti pagarian na ngem idiyaya na dayta. Raumen na ti waya-waya tayo. No kayat tayo tagaramit ti kinaimbag, wenno aramiden tayo ti kayat tayo. Ti kinaimbag nga ti Diyos ti mangiturong, mangisuro, mangiparang ni Maria indiyaya ni Apo Isus ken ni Apo Dios ken kuana ti panagbalin na nga ina immanamong na indaklan nga banag ta pinili ti Dios ni Maria nga ina ni Jesus. Napno iti Espiritu Santo iti namindo adaras idi sinikugna ni Apo Isus. Sinalinungan ti Espiritu Santo iso nga danauneg launay nga panagkaikaysana ken kinasinged na iti Espiritu Santo. Nauneg ti panagkaisinged na ken Apo Isus ta anak na ket ngarod nagbalin nga tao iti saklulo na. Nauneg ti relasyon na iti Ama ta ti Ama nga mismo ti nangikeddeng nangisagana ken nangpili ken kuana. Tinasanto na Trinidad. Makita tayo tinauneg nga koneksyon na ken ni Apo Santa Maria. Iti aldaw ti Pentecostes kas tamanen inmulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan agraman ken ni Maria anangad kadwa kadakwada. May bilang nga pagtuladan iti kinatulnog maawagan anapno iti grasya gaputa ulidan iti naimbaga sa guday ket pagrubuatan ti naimbaga sa guday panagtulnog iti nakem ti Dios. Tapno iti kasta makita tayo sungani kadaadan ken Eva ni Eva iti panagsukir isumeten ti nagtaudan ti kinarasiken kinamanagbasol ti tao kinamanagbasol nga agbunga iti patay ken panagrupsa. Awan kini Apo Santa Maria daytoy ta nabukel a dinatulawan iti basol at tawid. Napno iti grasya pagtuladan ulidan ti amin na saguday ken kinasingpet sana nagaramid iti basol san nga rod nga may kari nga malungsot agrupsa san nga kanen ti panakadadael. Awan ti basol nga taudan ti panakadadael panagrupsa ken panaglungsot. Napno iti grasya daytoy ti gapuna nga rebbeng na laeng nga bigbigan tayo pinili ti Dios. Inaramid nati adu nga naindaklan na banbanag sinalinungan ti Espiritu Santo imulog ti Espiritu Santo idi kadwa na digiti adalan. Inawagan ni Maria napno ti grasya pinasarnuan pa ni Isabel idi sinarungkaran na sikat ti kagasatan kadagiti amin na babae na yung gasatan mat, ti bunga ti tiyan mo. Ni Jesus, ti bunga ti tiyan na. Daydayawan tayo ni Maria, san lang nga daytoy na indaklan na banbanag, gapo kadagiti na indaklan nga banbanag, inaramid ti Apo ken kuana. Daydayawan tayo agsipod, ta iso ti ina tayo. Idi ti sa kaanan iti krus ni San Juan ken ni Apo Santa Maria, iniyan lawat ni Apo Isus ni Maria ken ni Juan adtoy ti inam ket ni Juan isu na ti simbolo dagiti amin nga adalan. Nagbalin ti amin nga adalan idi nagbuniag tayo. Datayo dagiti baro agda mga adalan. Datayo ti imbagi ni Juan. Inted ni Apo Isus adtoy ti inam. Inted na ni Maria ken ni Juan. Nagbalin nga inatayo ni Juan.
At iti anak mo, intalek ni Apo Isus ni Juan, ken ni Apo Santa Maria, nagbalin nga anak na ni Juan. Ken dagiti amin nga si marunong adalan, datayo, dagiti si maruno ken nagdama itang adalan. Gabutan na kiranod tay amin, ken Jesus, ti panagtutok ipapatay ken panagur na idinabunyagan tayo, nakiranod tayo ti biyag ni Apo Dios. Adnak na tayo ni Maria, nanang tayo ni Maria, rebeng na adaydayawan tayo. Pagtuladan, ulidan, ehemplo, kadagiti adu nga saguday, kang runaan na launay, ti saguday iti panagtungpal iti nakem ti Dios, ti kinapakumbaba, kas adipen ti Apo, adduyak nga adipen ti Apo, matungpal kanyak, kas insaom. Dayta ti imbaga na iti anghel, dayta ti nang paneknek, iti iya anamong na, iti panagwen na, iti nakem ti Dios. Kinatulnog ken kinapakumbaba, pagtuladan tayo, nga aramid ni Apo Santa Maria. Apay nga, patsyen tayo, daytoy, nga panursuro ti pamati, manipo di punganay, manipo di ng ruginti iglesia tayo. Kalpasan, ti maibilang apan naturog anauneg ni Apo Santa Maria, ta saan nga rod, nga kapten ti patay, saan nga sumbrek nga panunot, kasano nga matay, awan mo ti basol ken kuana, ket ti patay, ket bunga ti basol, epekto ti basol. Sutga po na nga, manipod-sipod, dagiti amma, ti pamati, isuro da, impatawid da, nagbalinan nga tradisyon ti iglesia tayo, awan nga direkta nga mga gantay iti Biblia, ngam dagiti maibasa ita, ti libro ti paltiing, anang iladawan, iti babae nga nagkawas iti init, si babaddag iti bulan, kanada iti ulwanan na, iti ulo na, likmot ti ulo na, dagiti bituan, sangapulo ket dua nga bituan, ti dana tulag, ti lakasa, ti tulag, nga pinasangbay ni Ari David, nga impan sa Jerusalem, tapno agnaed iti insangrat na nga tolda, tawan pala iti templo, ladawan, ni Apo Santa Maria, nga nangimet ken ni Apo Isus. Pinadayawan ni David, ni ti lakasa ti tulag, pinadayawan na dagiti imay nagtamed iti pagarian na, ti babae nga naggapo iti adayo, senyal ken ladawan nga danay isang sangayan nga akem, ti maysa nga babae amangimet ken ni Apo Jesus. No kinasukir timparang ni Eva, kinatulnog timparang na Apo Santa Maria, ti tradisyon ti simbahan tayon, sinalimut-mutan na rita, ngam iti 1950, November 1, impakdar ti simbahan, masapul nga patsyen, aklunan, ti may sangag ko nga Kristiyano Katoliko, no Kristiyano Katoliko, nasken nga awatan na daytoy. Iparang saan man nga direkta, ngam saritaan ken dakamaten, tidaan nga tulag, kunuray pa iti libro ti paltiing, tinaysang sangayan nga akem, tinaysang sangayan nga pamadayaw, nga maipaay iti ina ni Jesus, Dios sa nagbalin nga tao. Kastao na ito pa iti panangiyali kakatayo kadagiti alikamen, kabarbaro nga badom, kabarbaro nga lugan mo, dabaro nga alikamom. Kastao na ipanangiyali kakam no mabalbalin, kaya't mga mataginayon nga nakadaldalos. Anyan tulakit din ni Apo Isus, dinakit din, ipapati nga salwadan, kan iyali kaka ni Maria nga inana. So gapuna nga manipod, idi punganay ti iglesia tayo, tinaduma-duma nga panlirigan kan natibker nga pagbatayan, bigbigan tayo kat awatan tayo, dagiti karkararag manipod iti punganay, dagiti panursuro, adal pamati madidipunganay, mapandag kitaan ti tanem na awan met sadyay. Ti may katlungal daw nga mapandag kitaan awan met sadyay. Na ipalagiplaw na ikadakwada ti panagungar ni Jesus, awan sadyay ti baginan, kastamet
makiranod ni Maria nga inana, iti panakataginayon dayta nga bagi, nasagraduan nga bagi, ket agungar to iti maudingal daw, nga maiyali ka, ket nayulit sa dilangit, tada pagibasaran, tidaan nga tulag, ni Enoch, ni Elias, nayuli, si babagi kan si kakararwa, dagitoy nga dua nga nalinteg nga tattao, iti daan at tulag. Nagsipod nga rod, tanabukal nga awanan, basol nga tawid. Awan ti basol, nagbiag nga sisingpet, saan nga kapten, ti panagrup sa, ken panakadadaal. Iti panangawat na iti naisang sangay na grasya, napno ka iti grasya. Iti panangawat na iti naisang sangayan nga kinasingpet, maibilang ken nagdakkel ti annungan na ken akem na nga kadkadwa ni Apo Isus, iti aramid iti panakaisalakan, kastamet ken ni Apo San Jose, at daakem da nga napateg, da iti nasanto na pamilya iti panang patanor da ken ni Apo Isus, iti panang padakkel da ken ni Apo Isus, ni Maria, ken ni Jose, na isang sangay launay ni Maria, tan nabukal pa'y nga Immaculada, awan iti basol nga tawid. Talo nga banag, nga isuro unay kada tayo, da iti nga ramrambak. Ti panakayuli na po Santa Maria, gunguna, iti na santa na panagbiag na. Gunguna, ket da iti nga gunguna nga inawat na, maawis tayo mat, tapno agbiag tayo, nga dan iti nadalos nga bagi, nadalos akararwa, nasantuan kan nainsingpetan. Kuno taginayunan tayo ti kinasingpet, kan kinasanto, kan kinadalos ti bagi, awaten tayo mat, ti gunguna nga nayawat ken ni Apo Santa Maria, sagrapen kan awaten tayo mat, maawatan tayo nga rod, ti ibagbaga ni San Pablo, ti panangdakamat na talo nga napatig nga rason, ti bagi tayo, pagtaengan, templo, ti Espiritu Santo, ti bagi tayo, kameng, ti bagi ni Kristo, ti iglesia, nga bagi ni Kristo, na ikapon, kan na ikameng tayo, nasantuan ni Apo Isus, nasantuan ti iglesia na, naikapeng tayo ti nga iglesia na, nasantuan ti bagi tayo, taginayunan tayo, anasantuan da ito'y pagtaengan, templo ti Espiritu Santo. Ti bagi tayo, maiglorian to, inton maudingal daw, maitalo, maitanok, maigloria, agrupsa, ngem ti panagungar ti bagi, patyen tayo, kasi pakdaar tayo, dinominggo tunggal lualwen tayo, ti mamatiak. Taginayunan tayo garod, songbatan tayo garod, dahil tayo nga awis, tapno sagrapan tayo mat, ti gunguna nga sinagrap ni Maria. Mapatalgadan tayo, ti dakkelanam nama, may papan iti panagungar, ti uli ni Apo Santa Maria sa dilangit, ada biag, ada langit, ada agbiag nga agnanayon. Senyal ken palagip itinamnama, ore ada pandemya, ore ada sakit, ore ada parikot, ada biag, itisidong ti Dios, ada biag nga agnanayon. Ada ita, maawawis tayo mat nga rod, ngagbaling nga instrumento ti biag, mawawis tayo nga rod, tapno itandudo tayo ti biag, dagiti taraon, dagiti aramid, dagiti nakairwaman, kitaan tayo nga makabiag. Dagiti galad, dagiti kababalin, dagiti aramid, makabiag. No naragsak tayo, no dakapya, no adda ayan ayat, adda biag. No awan ti ayan ayat, no awan ti pinateg, no awan ti sinakit, no awan ti dinungo. Kasi tinaramid ni Apo Santa Maria, sinarongkaran na, nangipaay iti ayat, nangipaay iti panaripato, sinakbayan na pay, inununaan na pay, aniyan nga ginabuslon nga ayat, saan nga nagururay, nga adda agasog. Ure da tayo, sakbayan tayo, amutay ti kasapulan, marik natin ti kasapulan dito mong galamay sa ipaay tayo, dahi tang ayat, ipaay tayo ti kasapulan,
Saan nga mauray, nga may daag pakaasi, o may daag kiddaw. Agbalin tayo nga instrumento ti biyag. Ngam saan tayo nga agururay, agkuti, agtignay tayo. Biyag. Dahito tinamnama nga iparang kada tayo, ti iuli, panakaiyuli ni Apo Santa Maria. Inawat tayo, ti panakawaya-waya, manipod kadagiti na kaigalutan tayo. Dahito ikat narukatan, patay, awan ti patay, naabak ni patay, ayan na ti panilod mo patay, ayan na ti balaygim patay, awan, nangabak ti biyag, nangabak ti balaygi ti panagungar ni Apo Isus, nakiranod ni Apo Santa Maria ti balaygi, dahito nga panagungar, na iyuli si babagikan si kakararwa. Dahita, tigapuna nga, santay nga maupay, ureno narasikan managbasol tayo, sana tayo nga igam, nawayawayan tayo, ureno adda patay, ngam nawayawayan tayo, adda biyag nga agnanayon, umay tumanan ti Apo, isunto ti panang pagungar na kada tayo. Agpay inispal na tayo, salaka na tayo, nga magtultuloy nga dadatang kinarasi, nga mabalin tayon ti bumangon. Agtultuloy nga dadatang kinamanagbasol, nga mabalin tayo agsubli, iti grasya na. Tinapasnek nga panagbabawi ti basbasol, ti panagkumpisar, may subli tayo adan, biyag nga agnanayon. San nga maureng nga inton, matay tayo, kung matay ta kita akman, ada panagungar, agtultuloy nga panagungar, panakabangon, naparmekan, ti kinarasikan, kinamanagbasol, babaan ti panagtutok, ibapataykan panagungar na Apo Isus. Ngam saan nga automatic, sana kaya nga saun nga agbiag tayo nga layunan, awanan ti sakit, awanan ti rigat, awanan ti matay. Normal nga agbiag tayo lahat nga tao, ngam ti kararwa tayo, kan ti bagi tayo, mabalin to nga bumangon kan mga barwanan, inton mauding aldaw. Ngam ti kararwa tayo, uray mayadayo tayo, uray makabasol tayo, uray may tublak tayo, mabalin ti bumangonan. Ta nangabaken ni Apo Isus, naabaken ti patay. Dayta nga panakarukat, dayta nga panakawaya-waya kadagiti bisyo, kinamanagbasol, kinadakes, kinatangsit, kinaameng, kinaimot, kinaderep, bisyo nga nakay yaluyuyan, pisok tayo, nakailumluman tayo, ada namnama, ada langit, ada biyag, agsubli tayo laeng iti Apo. Dayta, daytoy Asunsyon, panagkayuli na po Santa Maria sa dilangit, biyag, ayat, namnama, inkanta ti Apo, ni Apo Santa Maria, tinahindak na parabor nga naidaluson, linaglagip ti Diyos dagiti karkarina, tinungpal na ti karina, may daydayaw kan may tantanok ti Diyos, ti kinaimbag na, winarawaran na dagiti natangsi, tinulungan na dagiti nakapoy kan na panglaw. Day tamot, nakaayaban tayo, aglalo, iti dati nga panawan nga narikot, kan narigat, kan kadagiti aming nga panawan, nga da parikot, kan rigat iti panagbiag tayo, ada biag, ada panagungar, ada gloria, nagbalegi ti ayat, ada nga rod namnama, ragsak, biag, bendisyon asa nga daluson. Inyag ti Dios ken ni Maria, in paay ket indanon ni Maria, umuna ken ni Isabel, naglagto pa iti ubing nga sikugna, duwa nga masikug, nagrag-o ti sikugna, ti rag-o ken ragsak, iti idadateng kada tayo ti bendisyon ti Dios, ti sagot ti Dios nga ayat, ti sagot ti Dios nga salakan, tinamnama nga iparang na kada tayo, sana tayo pakapsutan, papigsaan na tayo, ngagtultuloy, ngagdalyasat, iti panagbiag tayo. Adadakkel nga namnama. Tiday ito nga narikot nga panawan ti pandemya, adadakkel nga namnama. Dinto mang baybay ati Diyos, ay wanan na tayo, salwadan na tayo, ay ayatan na tayo. Salwadan tayo mat, ayatan tayo mat. Ti pada tayo nga tao, dayta ti imensahe na kada tayo. San lang nga personal, para kada tayo amin, kitaan tayo matenti imbag, ken saya at ti pada nga tao. Mapno ko matinamnama ti puso, panunot ken biagyo, sangkay ngagkapsut gapo kadagiti kasasaad tayo, gapo kadagiti kinakapsut tayo,
gapo iti pandemya, adadaki di, nga mapatibker ken mapaturod tayo kuma, nga garami di timbag, unaan tayo ti mangipa iti kinasayaat, unaan tayo tinabuslon nga panagayat, iti padatay nga tao. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met ken Hesu Kristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus natay ket naitanem. Imulog iti ayan nagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmed iti Espiritu Santo. Patsik met ti Santang Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa santo. Ti panagapakawan dagiti basbasol. Katadantumat panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Maraydayaw ni Maria anamati amatong palto tin sao ken kuana ti Apo. Kasken kuana agtalagtay nga endengan ti Apo dagiti karkararag tayo. Apo ita kaasim denggem kad tuy kararagmi. Apo ita kaasim denggem kad tuy kararagmi. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia, tapnukas ken Apo Santa Maria, iyag na asiraragsak ni Kristo ti lubong, ket makikaysatan to ken kuana iti agnanayon a biag, kumararag tayo ket kunatayo. Apo ita kaasim denggem kad tuy kararagmi. Agpaay kadagiti dadaulo ti gobyerno, sapay kumatariingan ida ti piyesta ti panakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, ket bigbigan da ti kinatanok ti tao, ken ti kinasagrado ti biag. Kumararag tayo ket kunatayo. Apo, takasim denggam ka ti kararagmi. Agpaay kadagiti amin nga inna, sapay kumata masarakan da ken ni Maria, ti ulidan ken kired ken tibker, amang ibanag iti bukasyon ang nakayabanda. Kumararag tayo ket kunatayo. Apo, itakaasim denggam ka ti kararagmi. Agpaay kadagiti nanumo, awanan taraon ken inumen, dagiti maidadanes ken dadumapay ng agsagsagaba, tapno agaramid kadakwada ti manakabalin amin, kadagiti na indaklan a banbanag, ken kadagiti na ipadaman ti panakabigbig, ti dayaw ken tanok ti biag, ana itawan. Kumararag tayo ket kunatayo. Apo, itakaasim denggam ka ti kararagmi. Agpaay ti parokya tayo, nang nangruna kadagiti amin asisa, ken pamilya, tapno iti panakasamay da iti pagpatulad ni Maria, agbalinda asaksi tinasingpet a panagbiagda, ket agtalineedda a senyal tinamnama. Kumararag tayo ket kunatayo. Apo, itakaasim denggam ka ti kararagmi. Agpaay kadagiti amin a masaksakit, nang runa dagiti masakit ti COVID-19, ken dagiti nagayaywan, ken nang tartaripato kadakwada. May kanda kuma iti regta, ti panakariknada iti kaadda iti Apo. Kumararag tayo ket kunatayo. Apo, itakaasim denggam ka ti kararagmi. Agpaay kadagiti kabukbukudan tayo apanggep, agpaay kadagiti amin apimusayen, tapno makadanon da iti Gloria anagunoden ni Maria. Kumararag tayo ket kunatayo. Apo, itakaasim denggam ka ti kararagmi. Diyos nga mami iti panangiulim ken ni Maria si babagikan si kakararwa, ita na ilangitan na Gloria, inikan na kami mat iti baruanam nama, nang nangruna iti narikot asuot ti panawan ti pandemya, sapay kumatasan mi apagduaduan, adenggam kan patgam dagiti karkararagmi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Hindi
Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agpangato ko mga umaykan kaapo dagitoy daton, tinapasnek a panagserbimi, babaan ti panangibabaet ni nenggasatan na Birhen Maria na yulit sa dilangit. Ipay mo kadi ang mapasgadan dagiti puso mi, iti apoy tinadyusan ngayat, ket kan kanayon lang nga sika ti tartarigagayan mi, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Puno unay amay karikat trumbeng, anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, manakabalin katagnanay na Dios, gabuken Kristo nga apo mi, tay tangal daw na yulit sa dilangit, tibiren nga na ti Dios, iso ti umuna bunga ti iglesia, kastapay nga iladawan na ti iglesia, mairagpat to iti gloria. Dahito nga rod ngay naramid mo agserbi amang patalged iti namnama dagiti tattaom ken mangliliwa kadakwada iti panagdalyasat da diti daga. Rumbeng unay ngayon kedeng mo at ti Birhen saan na sa gabaan ti panakarupsa iti tanam. Tangamin iso tay ina nga iti mang nibinibingayat sinikog na ti anak mo apun ti amin na biyag. Magidanggay kam kadagiti koro, dagiti anghel, agraragsak kami a mangikanta. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin a parswa, ti langit ken daga, napnuda iti pakay daydayawa husana iti kangatwan madaydayaw ti umay iti naga ti Apo Hosanay ti kangatwa. Pudno unay Apo abig ka kinasanto, sikatigubuayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinam katipay mo idakara kami, abagi kandara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinunana, alam nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Taraytoy iti bagi, iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan di pa ng rabida ng ala itikalis, nagyaman manan ken ka, saninted karagiti disipulos na kat kinunana, alam nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Taraytoy iti kalis tinarak, dara ti barokan agnanan atulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilag lagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti
yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti panakaysalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga da dito'y saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada ka mamakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti iglesia mi ti sangalubungan, parayrayam tayat na Diyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin a papadi. Laglagi po amin na pimusayan, awatam ida iti sidong mo apakitaan dekan ka. Ipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyagngag na nayon. Kad makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria nga ti Diyos, kad nagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo anak kapudno anak serbiken ka. Makikad kadwa kam tukad met kadakwada. Ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo kan Kristo, siga kaysa ken Kristo, kan ititsidong ni Kristo. Iritimpuyog te Espiritu Santo. Iroknoy mi kan ka man nakabalin nga Ama, te amin nadayaw kan gloria, itagnanayon nga wan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Idam kadakam tel daw itoy, ti kanan mi ti patinan ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Tinakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idluma si ayat tagapiam kada kami. Babang titulong taasi, mailisikam kumay iti basol. Kat may kanawa kami ti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tiraw namaan mi akinagasat, tiyain na Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinanam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapo kaniyak titad ko kada kayo. Sana nagiti basol mitikitam, nagiti pamati ti iglesyam. Ketika sumayanur ti pagayatam, ipay mo si aasi, ti kapyakan panagkaykaysa. Sika agbiag kanagari, tignan nga wan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangat da kada kayo. Ipayo ti kablaw, ti kapya, ti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karingo may kaaniyak. Kung di may salas saom, mapaimbag ton tuy kararo.
Kumararag tayo, agyaman kami kan kaapo, iti panangawat mi, kadag iti makaisalakan na sakramentom, babaan ti panangibabat ninenggasatan na Birhen Maria anayulit sa dilangit, ipahay mo kadi amay ranod kam tumat iti gloria ti panaguar, gapo kan Kristo nga apo mi. Magparintumang tayo, luwaluan tayo, ti kararag iti nagkatlo a panggep. O Diyos nga amami, imbaw mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar natin na yung pagadamag, ti panakaisalakan, iti amin na tao. Ti maod iti sidong ti maysa a pamilya, ti panarabay ken panangayowan ni Jose apan nakaamana. Di makela makayayo iti imatang mo ken iti imatang ti tao. Manangaasi nga ama, dawaten mi ti isumet laeng a panangisalakan nga impakdar ni Apo Jesus ken tinaamaan a panangsalaknib ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes ken panagsagaba nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19 maikanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus umimbag dagiti masaksakit masalakniban dagiti frontliners manipud iti panakaakar ken iti panakaidasig ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impay mo babaan ti grasyam agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kami kadi iti parabor mo, tapno kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Ket babaan ti panang tulad mi kadig iti galad ni San Jose, ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa. May parangarang kuma iti sangalubungan ti ayat anang ayabam kada kami, babaan ti na Kristiyano na pamati. Nga inawat mi manipod kadig iti misyonero, kinimparabor mo kada kami tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawati mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga anak mo ken apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agtamad kayo nga umawat iti pamindisyon ti Apo. Pabaknangan na kay kuma ti Dios babaan ti pamindisyon na
Isu aga po iti kaasi na kinayat na may salakan ti tao, mabaan ti panagpasngay ni nainggasatan a Birhen Maria. Mariknayo kuma iti amin na tiyempo kan diso ti panalaknib ni Birhen Maria, tagapuken ko na maipaay kada kayo ni Jesus agubwayan ti biyag. Imay kay asisingpet tapno rambakan tayo dito a fiesta, sapay tayawid yun nagiti parabor ti nasanto na ragsak, kan nagiti nailangitan agun-guna. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. May palagip ti meeting dagiti dadaulo agtutubo kalpasan ti may katlong misa. Idodawatan tayo ni Diyos ti aluwad ng alapasenya kasilang ti Mambog ni Jan Velasco ti Poblacion Sur apimusayan. Nagpadang at tipet sa ti panakaitabon daket intuno Miyerkules. Ti paseyo San Jose at daitan jay Tampugo, itang alawas kalpasan ti Tampugo, Tampugo kan Besalan ti Ayanda. Naidato ng ti misa, in kayo, iti ayat kan kapya ti Apo. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, imnas mo't awan pumada, Reyna't langit kendaba. Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagda unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo ti mangidawdawat kada kami,
ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka to'y araraw mi kat pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon.